Dao lik de sterrepels, de van allemaol. Dao lik de sterrepels, de van ós allemaol. In Pelt stopde vreuger de bus vlak bij Immaculata. En op 'ne vriddig, as de bus van 20 veur 4 dao stopde, stond dao 'n aad madammeke met häöre rollator en die gaaf de chauffeur 'ne plastieke buul met 'n stök of zes, zeuve neute d'rin. De chauffeur die zag merci en dan mós ie rap door. En de vriddig d'rop steit dat vrouwke dao weer en ze gaaf 'm weer 'ne buul met 'n stök of wat neute. Maar de derde kier wou 'r toch wel 't zin van wiete. Maar madammeke, merci zal, hè. Ich vind die neute wel hiel lekker, dat nie, maar veur wat ette ze toch zelf nie op? Och, menier, zag 't madammeke, ich lus die neute eigelik ouch wel zal, hè. Maar 't zit zoe, mien taan. Mien taan, ich heb er maar e paar nie mier en die zien ouch ech verslete. Die neute, die krieg ich nimmer gebete zal, hè. Maar die chocoladeroond, die wel.